Jotono saja kaham. Jotono hojagrini khakchangma yaphaio. Ang actually tini Facebook live ma phaima khe keha kokno sanchum bo ya. Ang soje Facebook live rok pho phaijaya, no joto pho nukna. Main kokno sanimo khe bose. Miya chini Honorable CM Doctor Manik Saha, chini Bru ni 33, mane 33tomo state level hojagri Salka Bokaphani English medium HS school ground o wngo, chwng abo joto sio. Aro bo miya keha bini speech chwng khnaha. Emne pho social media o abo troll wng tong. Aro bung actually saphle wng de wngha pho siya. Bung chini Bru rokno, Riyang rokno Bangladesh ni ebong Bangladesh ni phaimi hin je kok thaiha samo. Ang abo betha khnathok ya. Mong hingkhe bodinma situation o to chini Tripura rajyo o nwng Bangladeshi nwng tma bodei khe onek situation chaya wng tongo. Social media rok bo onek salaima nugo. Bodinma situation o bung chini Bru rokno Bangladesh ni phaimi himo abo kokthai ang kisa gothek ya khe ma tong. Ang personally abono condemn khio. Mong hingkhe one upon a time Chittagong Hill Tracts aro joto chini Tripura ni keha abo pho part no. Aphuru le hoito chini Bru rok tong khna. Arphuno bodinma situation o, bodinma somoyo arki aroni phaimi hinkhe, chini Bru rok ajang nani phaimi, Parboto Chottogram ni phaimi hinkhe, bini baithangno taksa phaing ri khe ma tong. Ang mung khuya no joto sio. Chini kongthai bara rokno ojangni phaimi, tma phaimi, arke khimi hiye dress thuye Agartala rok pho onek meeting misil pho khelaiha. Akhe indirectly, directly, indirectly borokno phaing rim de khe ma tongo. Keha rajyoni mukhyamantri wng tongye, chwngno arkhe sakhe borokno phaing rim de khe ma tongo. Abo bono ang bo bini kokno ang condemn khio. Bung bini kokno twi salani wngtho. Omo hingkhe himaio ek somoi le Chittagong Hill Tract o Riyang rok pho tongo. Tripura ni keha part, Manikya dynasty ni keha part klai soimo. Abodinma bung kok samaio. Arphuno Bangladesh ni phaimi hiye je kok samo, abono ang ekdom chaya. Akhe amono ang sancho chini Bru ni tere tere NGO tongnai rok pho chwng pho khanaknai no bo matters no. Mong hingkhe chwngno arkhe jodi chini stage o phaiye, chini program o phaiye, keha state level ni program phaiye chwngno jodi arkhe chini wngkhang khan riyok khe abo sudu aini wngkhang khamya, nini wngkhang khamya. Abo jotoni chini Bru dophani, Bru community ni wngkhang khamnai. Tini nwng Bru ni stage o phaiye arkhe nwngno hiya ha, nwng moha pho sariya. Khnai tok keha panji ni, tok keha community ni, aro ka pho saya wng thang khe chwng ar bai ar bai no chwng komjor wngnai. Borok ni komjor se, borok twi thang je khe sa tong pho, keha pho moha pho himwi nai kwrwi hiye hinai. Abo bo ang kunu as a political angle o bo kok samiya. Mamke as a ang Bru bwsa hisabe se ang bo kokno sao. Bodinma bung Hill Tract ni phaimo, puro Chittagong Hill Tract Bru jaga pho aro pho mainsi ong hin samung khe, abong khe kok kwrwi khamu. Bangladesh bodinma sensitive keha tao situation chole tong, social media rok chwng nugo, ter bini baithang rok chwngno Bangladesh ni phaimi, Arakan ni phaimi, Burmese ni bongso bukto, bodi rok po khe social media o baklai tongnai controversy wng tong. Bodinma somoyo jodi keha rajyoni Honorable CM se jodi bo kok arkhe bok sing sa tong ha hinkhe, borokno phaim ri khe klai o ang khe. Abo bono ang bono arkhe samo ang personally ang bono condemn khio. Akhe no jara chini Bru ni intellectual tongnai rok, no phano bono uansuk di. Akhe bodinma kok tere sani tongtho chini je politicals ni je leaders rok, bodinma chini moncho phaiye jara kok saphainai rok, kok samano hoito bini saple de wng thang de, slip of tongue de hale siya. Arphuno ang khe hinwi bo ekta chini moncho phaiye chwngno opoman khe amde khe ang khe ma tongo. Abo bo ang final last bo kokno sanai. Chini Honorable CM bung bo dikhe ma samo hoito bung taksa clarification rini wngtho. Jotono hambai.